Hallelujah. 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 Le Mawu etɔ la le Mawu vi kple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Nye nuku gbɔgblɔ bu ɖem. Nu si nye mekpɔ mɔ na wa eya Mawu wɔ na mi. Míaƒe nuku eye gbɔgblɔ bu ɖe mi. Nɔviwo yi ke mele nya gblɔm na enya nu yi ke me nèto. Enya nu yi ke dzɔ ɖe wò agbe dzi le ƒe blibo ya me. Le wò anyitseƒewo kple wò fɔfɔƒewo, le wò anyimlɔƒewo kple fiwo ke nètsɔ akɔ ɖo, le wò ƒomea me, fiwo nèzɔ yi, nu yiwo ke tu wò, vevesese me ke nènɔ, avifafa yiwo katã yɔ wò dzi kple wò ŋkuwo dzi, nuxaxa yi ke yɔ wò ametsi bliboa, agba yiwo nèdro yi ke mète kɔ ge ada ɖi o. Ènɔ agbawo te, èzɔ azɔli geɖewo, amewo do vlo wò, amewo do ŋukpe wò, amewo ɖe wo ɖe le woƒe habɔbɔwo me, womebu wo ɖe amewo me o, wometsɔ ɖeke le eme na wò o, womenya ame kae nènye o, elabe womekpɔ mɔkpɔkpɔ ɖeke le nuwò o. Wokpɔ be mɔkpɔkpɔ aɖeke mele asiwò o. Ne yewoɖo ŋu ɖe ŋuwò hã, yewomena naneke kpɔ ge o. Ne yewobu wò ɖe amewo me hã, naneke madze o. Woɖe wo ɖa le woƒe habɔbɔ me. Wodo ŋukpe wo eye wodo vlo wo. Nɔvinye, eƒe la ƒe nyawoe nye yewo. Edɔ wu wò, menya ame ka gbɔ na yewoana wò nuɖuɖu o. Etsi kɔ wu wò, mekpɔ ame woaku tsi na wò. Eto vevesese geɖewo me, gake va de asi na agbea. Dɔléle yiwo katã dzɔ ɖe dziwò, ènɔ fukpekpe me, ènɔ dɔba dzi, èse veve, ame aɖeke meli axɔ na wò. Ame aɖeke meli akpe ɖe ŋuti o. Ame aɖewo li akpe ɖe ŋuti o gake vevesese ko nye na wo. Amewo kua ŋɔ le ŋuti o. Amewo medzi wo nyuie o. Ekunyawo dzɔ ɖe edzi o. Wò ɖeka se veve le akpa sia akpa. Etɔ ƒe mele nyonyom o. Enɔ ƒe mele nyonyom o. Esrɔ̃ ƒe hã mele nyonyom o. Eviwo hã me mele nyonyom o. Etsi dzi. Ese veve ƒe veve. Yeanɔ atike hã, edzro be nànɔ atike. Gake ɖe lãmatoasikea Yehowa nyana tagbatsutsu nɛ. Le eyawo katã me egbɔ hã ko nu elabe Mawu de wò agbagbewo dome. Wobu wo be kotɔ, egatɔwo tsi agbe wò hã tsi agbe. Ekotɔwo ku gake etsi agbe, egatɔwo ku gake ele agbe. Ame yiwo tso ɖe ŋutiwò gbogbotɔwo megale agbe gbɔ o gake wò ya nèle agbe. Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe yayra. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe yae wɔe be esu nu gbagbe egbea. Akpe ko míada na Mawu. Akpe ko nàda na Mawu ɖe nu gã nu dzɔtsu yiwo katã wɔ na wò. Kpɔ ɣea ɖa, kpɔ ɣe te yi ke nèle ɖa. Avifafa meganye gbɔ o la, egbea meganye avifafa yi o. Ne afɔ avi hã, dzidzɔ ƒe avi eya fa ge na la. Elabe Mawu trɔ nutsinya eye enu kpe wo ketɔwo. Ame yiwo tso ɖe ŋuti wa enu kpe wo. Ame yiwo le vevesese do na wa enu kpe wo. Le esime ke Mawu na nède tso ame vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe ŋutasẽla ƒe asi me, etɔe nye akpedada. Kpɔ ɖa, Biblia na míenya Le nyanyui la me, Yohanes ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, xexlẽme gbãtɔ va se ɖe wuienelia, ebe le gɔmedzedzea me la, nya la li, eye nya la nye Mawu. Nya la li kple Mawu. Nya la manɔmea, womewɔ naneke o. Ewɔ amee le agbe egbea, womewɔ o. Enya mee wowɔ nye kple wò le. Meda akpe na Mawu be nye kple wò mígale agbe egbea, elabe le gɔmedzedzea me, Mawu wɔ mí eye le nuwu sia hã Míegale kple Aƒetɔ la. Ebe eyae nye Alfa kple Omega. Akpe ko míada na Mawu be nyateƒe Mawu ƒe asi sesẽ, Mawu ƒe yayra le nye kple wò dzi. Nu gã yi ke Mawu wa, akpe ko míada na Mawu. Elabe Mawu manɔmea, naneke manyo. Tsɔ akpedada deto na Papa la. Tsɔ akpedada deto na Kristo la. Tsɔ akpedada deto na Gbɔgbɔ Kɔkɔe be Mawu ɖe dɔlawo ɖe mía ŋuti. Wokpɔ mía ta le míaƒe mɔzɔzɔ katã me. Nya kae míate ŋu agblɔ na Fofo la? Nya kae míate ŋu atsɔ nɛ? Akpe ko míada nɛ. Nya kae míate ŋu agblɔ nɛ? Akpe ko míada nɛ. Nya kae míate ŋu agblɔ na Papa? Papa, wò dɔme nyo eye wò amenuveve li tegbee. Míada akpe na Mawu elabe eƒe dɔme nyo eye eƒe amenuveve li tegbee. Míagblɔ na Mawu be akpe ɖe mía ƒometɔ ta, ɖe mía viwo ƒe agbe ta, ɖe mía srɔ̃wo ƒe agbe ta, ɖe ame yiwo katã Mawu kɔ de míaƒe dzikpɔkpɔ te. Beléle yi ke Mawu tsɔ na mí le ƒe bliboa katã me, ale yi wòkpɔ mía ta le míaƒe ʋuɖoɖowo me, ale yi wòtsɔ mía ŋu le míaƒe yi kple gbɔgbɔ me, ale yi wòɖe mí ɖa le ku ƒe asi me eye wòtsɔ agbe na mí, ale yi wòɖe mí ɖe gbegblẽ me eye wòkɔ mí kɔ de nyuie me, ale yi wòɖe mí le aɖatsi kple avifafawo me eye wòkɔ mí de asi na dzidzɔkpɔkpɔ, ale yi wòɖe mí ɖe le gbegblẽ me, ale yi wòxɔ na mí. Eya Mawu ye wɔ nu gãwo le míaƒe agbe me. Papa, míeda akpe na wò tɔxɛ bena ƒe la le nuwu megba. Wò amenuveve kple ametakpɔkpɔ yi ke le mía dzia, míeda akpe na wò ɖe ta. Míekɔ wò ŋkɔ ŋuti ɖe ta. Míesubɔ wò ɖe ta. Míeyra wò ɖe ta. Elabe nukunudɔwɔla, katula kple amenuvela, ŋusẽtɔ, kɔkɔetɔ, dzɔdzɔetɔ, xɔname be Mawue nènye. Meda akpe na wò ɖoɖo yiwo katã nèɖo. Meda akpe na wò ɖe ŋutikɔkɔe gã yi ke nèhe va na mí. Aƒetɔ, edzi dzɔ mí. Edzi dzɔ mí, Papa. Edzi dzɔ mí ɖe ŋkeke nyui ke nèna mí. Edzi dzɔ mí ɖe dzinu sia ƒe nuwuwu. Edzi dzɔ mí ɖe ƒe sia ƒe nuwuwu la ta. Wòe wɔ dɔ gãwo le míaƒe agbe me. Le ƒe kpe aƒe eƒe akpe eve blaeve vɔ ɖekɛa, nu gãwoe nèwɔ na mí. Papa, míaƒe aɖatsiwo katã trɔ zu dzidzɔkpɔkpɔ. Konyifafawo katã trɔ zu aseyetsotso. Mawu yra wò. Ekɔ ŋuti o. Mawu do ŋusẽ wò. Ɖe nu gã yiwo ke wòwɔ. Ewɔ nu gãwo le wò agbe me. Eɖe wò ɖa le gbegblẽ me eye wòkɔ nu nyuiwo kɔ ƒo ɖe mewò. Akpe ko míada na Mawu elabe eya wɔ esiawo katã be nu mekpe mí o. Nye kple wò míele agbe age ɖe ƒe yeyea me. Eyi ke míege ge ɖe ƒe akpe eve blaeve vɔ evelia, amenuveve ƒe ŋugbe dom wole na mí egbea. Be nya la li tso gɔmedzedzea me ke. Nye kple wò míanɔ nya la me age ɖe ƒe yeyea me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nu yi mesu asiwò oa, ele asiwò su ge hafi nàge ɖe eme le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Katolakata. Mebe nu sia nu yi ke le fu ɖem la, gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ, madzedzi sia madzedzi, nu sia nu yi ke le fu ɖem le teƒe ya, metsɔ be dɔwɔna ɖe sia ɖe, mebe tso bibia ne fia mi be dɔwɔna ɖe sia ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tso bibia ne gblẽ be dɔwɔna katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me.